каналдив агат. Ам кхьихь. Кьулан вацӀук сел кумай кьван, хуьрерик дем-мел кумай кьван, руьгьдик милли кьел кумай кьван, сагъ я лезги халкь. Шагьдагъдин кьил тик замай кьван, чи яйлахри цуьк замай кьван, чна чаз чан-рикӀ замай кьван, сагъ я лезги халкь. Чи кьетӀер гьич буш тамукьрай, диде тахьай руш тамукьрай, веледдик нахуш тамукьрай, сагъ я лезги халкь. Куьре, Ахцегь, КцӀар, Къуба, сагъ амай кьван лезги уба, лезги диде, лезги буба, сагъ я лезги халкь. Хуьре лезги кӀвал амай кьван, рикӀе халкьдин тӀал амай кьван, чахъ чи дидед чӀал амай кьван, сагъ я лезги халкь. Ассаламу алейкум, играми тир ватанэгьлияр, чи передачадиз килигзавай стхаярни вахар. «Халкьдин кимел» проектдин сергьятра аваз гьазурзавай нубатдин передачадив эгечӀзава чун. Малум тирвал, лезги халкьдихъ спортдин рекье жуьреба-жуьре чӀехи кукӀушар муьтӀуьгъарнавай спортсменар гзаф ава. Абурукай сад къенин чи передачадин игит Шамиль Мамедов я. Чи передачани гьадакай я. Буюр, килига, яб це. Эгер квез чи передача хуш ятӀа, адан кӀаник баянар тур. Вичин жегьил яшаризни килиг тавуна, чи передачадин мугьман Шамиль Мамедовахъ спортдин рекье гзаф агалкьунар хьанва. Бине Кьурагь райондин Кьуьчхуьрин хуьряй тир ам 2001 лагьай йисуз Дербент райондин Белиж посёлокда дидедиз хьана. И викӀегь хва вичин гъалибвилералди лезги халкь вири дуьньядиз машгьур ийиз алахънава. Мисал яз, тек са 2021 лагьай йисуз ада чӀехи са шумуд акъажунра сад лагьай чкаяр кьуна. И йисуз адакай азаддиз юкьварар кьунай дуьньядин кӀвенкӀвечивал патал кьиле фейи акъажунрин чемпион хьана. Гуьгъуьнлай Румынияда международный турнирда сад лагьай чка кьуна. Ибурал алава яз, сад-садан гуьгъуьналлаз Урусатдин кӀвенкӀвечивилин акъажунра, Москвадин чемпионатда, юниоррин арада Москвадин кӀвенкӀвечивал патал кьиле фейи акъажунра гъалиб хьана. Шамиль Мамедов кьве сеферда Иван Ярыгин гран-придин, Яшар Догу, Бухарестда, Брянскда, Грозныйда, Краснодарда ва маса шегьерра кьиле фейи турниррин гъалибчини я. Жуьреба-жуьре йисара ада Хасавюртда кьиле фейи международный, Умаханован, Коркинан, Абушеван, Кудухован, Вараеван тӀварарихъ галай акъажунра, вири Россиядин спартакиадада сад лагьай чкаяр кьуна. Идалди викӀегь лезги хцин гъалибвилерин сиягь акьалтӀ жезвач. Амма куьруь са передачадин къене абурукай виридакай рахаз хьун мумкин кар туш. Шамила гьеле мектебда амаз спортда вичин рехъ тайинарна. Азаддиз юкьварар кьун адан рикӀ алай жуьредиз элкъвена. Спортсмендин гафаралди, и карда адан сад лагьай тренер Мингьажудин Къазиевани кьетӀен чка кьазва. Азаддиз юкьварар кьунин сирерни ада сифте яз гьа и тренердивай чирнай. ГъвечӀи посёлокда чӀехи къастар авай чемпион акъатна. Шамила сифте хайи райондин, республикадин, гуьгъуьнлай уьлкведин жуьреба-жуьре шегьеррин, къецепатан уьлквейрин, дуьньядин дережада аваз кьиле фейи акъажунра вичиз барабарди авачирди субутна. Спортдин майданриз ам Москвадин ва Дагъустандин патай экъечӀзава. Къенин юкъуз лезги халкьдихъ спортдин жуьреба-жуьре жуьрейрай викӀегьдаказ вилик физвай, гъалиб жезвай спортсменар тӀимил авач. Фикирдиз гьасятда Даурен Куругълиев, Рамазан Ферзалиев, Жабраил Гьажиев, Икрам Алискеров, Жавид Гьамзаев, Ислам Мамедов ва масабур къвезва. Абурун арада Шамиль Мамедовани лайихлу чка кьазва. Чи мурад жегьил спортсмендихъ чандин сагъвал, яргъи уьмуьр ва дуьньядин винел виридалайни кесерлубур яз гьисабзавай олимпиададин къугъунрин чемпион хьун я. Термоклимат туьквен куь кӀвалера къулай шартӀар арадал гъиз гьазур я. Радиаторар, газдин цлак кутадай ва чилел эцигдай котёлар, газдин колонкаяр, са шумуд жуьредин ва хъсан еридин насосар, гьар жуьредин газдин пичер, яд чимдай тадаракар. Чун базарда аваз 25 йис я ва чал ихтибарзава. Эгер кӀвале чими пол ийиз, яд чими ийидай махсус тадаракар къачуз, электричестводин куьмекдалди чим гудай къурулуш кардик кутаз кӀанзаватӀа, чна куьн Махачкъалада Крылован тӀварунихъ галай куьчедин сад лагьай нумрадин дараматдин кьвед лагьай мертебада авай 70 лагьай нумрадин офисда вилив хуьзва. Квевай ина ужуз къиметрай хъсан еридин тадаракар маса къачуз жеда. Чими пол, чим гудай къурулуш кардик кутадай устӀарарни куь къуллугъда акъвазнава. Гьар са затӀунин, устӀаррин кӀвалахдин еридин патахъай чна жаваб гузва. Заминвал 25 йис я. Чи метягьрилай куьн рази яз амукьда. Шамил стха, салам алейкум. Алейкум салам. Чи передачадиз къведай вахт жагъурна, атуна сагърай лугьуз кӀанзава, стха, вахъ мадни еке агалкьунар хьурай. Чи халкьди гьар са ихьтин куь агалкьундал дамахизвайди я. Неинки са куь, гьакӀни чи лезги халкьдин тӀвар дуьньядин жуьреба-жуьре майданра машгьур ийизвай вири стхайрин, вахарин крарал, агалкьунрал чна дамахзава. Шамил стха, гзафбуруз вун чизва йигин камаралди вилик физвай спортсмен хьиз, иллаки эхиримжи йисара куь агалкьунар артух жезва. И кардихъ галаз алакъалу яз са ихьтин суал гуз кӀанзава. Малум тирвал, спортда машгъул жедай жуьреба-жуьре жуьреяр ава, къачурда чна дзюдо, самбо, маса жуьреяр. Куьне хкянава азаддиз юкьвар кьун, яни вольная борьба. И вучиз куьне и жуьре хкянатӀа чириз кӀанзава, ахпани квелай вилик куь хизанда спортдал машгъул хьайи ксар авани авачни, гьадакай лагьана кӀанзава. Сагърай квезни, эверна зун и передачадал, Аллагь рази хьуй. Амин, Аллагь сагърай. Зун ближ хуьре заниматься хьана, зи сифте тренер Мирождин Казиевич гъилик. Зун чемиш жезвай чкада гьа са борьба тир, хъсан развивать жезва спорт. И зи хизанда ихьтин еке профессионально заниматься жезвай ихьтин касни аваз авачир, зун сад лагьай инсан я, как бы, зи хизанда. И анал азаддиз юкьвар кьаз вун вич-вичелай фена или дахди тухвана? Дахди зун тухвана, гъвечӀи чӀавалай. Дахди къалурна заз рехъ, и уже гьанлай эгечӀна, гьанлай эгечӀна, и исятда по сей день уже. Ахпа исятда, стха, куьне гьи ана залда, спортзалда тренировкаяр кьиле тухузва, тренерар вужар я? Исятда зи тренерар я за Махачкъалада залда Гамида Гамидова, Жамал Алиевич. Параллельно ещё за Москвадани заниматься жезва, гьана я за Вагиф Минажудинович. Гьа кьве тренер исятда зи, ну, действующий тренерар я, а зи сад лагьай тренер Минажудин Казиевич. А Вагиф гьадан гада жезва? Вагиф гьадан гада жезва. Исятда гьа Белижда куьн спортдал машгъул хьайи спортзал кардик кумазма? Зун сифте заниматься жезвай спортзал масан тир, маса чкадал алама, исятда зал агална, маса чкадал исятда ахъайна. Гьана хъсан, гъвечӀи подрастающий хъсан спортсменар ава. Жегьил масан тренерарни ава, муаллимар. И зи тренерни гьана ава, гьадани тарсар гузва, заниматься, тренировкаяр ийизва, кьиле тухузва. Ахпа, Шамил стха, сад лагьай акъажунар рикӀел аламатӀа, мус я, гьина кьиле фена, гьи къайдада куьтягь хьана гьабур куьн паталди? Сад лагьай зи акъажунар Дербент шегьерда хьана, рикӀел алама, 28 или 26 килограмм. Шумуд йис тир ви чӀавуз? Зи чӀавуз, наверное, 7-8 йис тир. 7-8 йис тир, за пуд лагьай чка кьуна гьа соревнованийрал. РикӀел алама зи гьабур. А эгер икӀ рикӀел хкайтӀа, виридалайни ихьтин вахъ галаз гьа бягьс кьиле тухудай вахтунда майданда экъечӀай виридалайни ихьтин четин соперник вуж хьана ви фикирда? ГъвечӀи чӀавуз или исятдани? Санлай къачурла ви ана карьерада, спортдин. Вот исятда, наверное, последний йисара хьайи зи соревнованияр, гьанра, наверное, самый четин, вот, Ярыгинский турнирдал, ахпа Ибрагим Ибрагимовахъ галаз ва масан Гаджимурад Рашидов, призёр Олимпийских игр. Ахпа Иранда недавно февраль вацра акъажунрал гьана Абдулмажид Кудиев лугьуз, тоже хъсан спортсмен, гьадахъ галазни абур чечен. Дагъустанви тир? Дагъустанви абур. Гьабурухъ галаз ихьтин самый напряжённый чечен схваткаяр хьана. Ахпа бязибуру лугьуда, Шамил стха, ихьтин экъечӀзавайбурухъ галаз ихьтин викӀегь, четин абур хьайи вахтунда лугьузва, жувахъ авай опыт, тежриба ман, гьам артух жеда лугьузва, гьам авай тир? Гьам авай тир, гьар соревнования выиграть авуни, жувазни уверенностьни жеда, гьахьтин хъсан спортсменар выиграть авурла, дальнейшем маса соревнованийрал уже руьгь акатзава. Руьгь акатда уже чир жеда ман, на что способен ты, как бы. Жувак вуч алакьунар кватӀа чир жеда. Ахпа, Шамил стха, чаз виридаз чизва хьи, гзаф ава ман ихьтин гадаяр, неинки са лезгийрик, гьакӀ маса миллетрикни ихьтин чпихъ алакьунар ава, къастар ава, фикирар ава, амма чпин вот авай алакьунар къалурдай мумкинвилер жезвач ман, яни пулдихъ галаз алакъалу крар жезва, хъсан тренер жезвач, къецепатариз экъечӀна иштиракиз мумкинвал жезвач. Вот и рекье ихьтин ваз куьмекар гузвай ксар авани, авачни, хизан гузвани, тахьайтӀа чи лезги стхайрик квани гьахьтинбур, тренеррин патахъай гьихьтин ам ава, гьадакай куьрелди лагьана кӀанзава. ГъвечӀи чӀавуз аялриз гьахьтин абур жезвайди, вучиз лагьайтӀа соревнованийрал физ диде-бубади в основном куьмекар гузва, гъвечӀидалай. Зазни гьакӀ диде-бубайри ракъуриз соревнованийрал ва тренерди куьмек гуз. Ну, исятда уже, альгьамдулиллагь, лезги стхайри заз куьмек гузва. Уже агалкьунар хьайила уже заз чир жезва, уже авайдалай регьят жезва. ГъвечӀи чӀавалай са кӀус чечен я кӀвалах, аялар иниз-аниз выезжать авун патал родительри куьмек гана кӀанзава. Яни уже зун гъавурда акьурла, жува-жувакай уже викӀегь ам тир къалурайла. Къалурайла уже инсанриз аквазва, уже чир-хчир жез инсанар. Ахпа куьмек гудай инсанарни жезва, исятда зазни куьмек гудай лезги стхаяр авазва, Аллагь рази хьуй гьабурузни. Амин. Яни исятда ваз мисалдиз экъечӀна физ кӀан хьайитӀа са маса уьлкведин кьиле физвай са турнирдиз, и патахъай ваз ахьтин месэла амукьзавач, яни куьмек гузва стхайри? Куьмек гузва исятда, альгьамдулиллагь. Шамил стха, неинки са чи уьлкведа, гьакӀни вири дуьньяда лагьайтӀани жеда, Дагъустан и азаддиз юкьвар кьунин рекьяй ихьтин чӀехи ам яз гьисабзава, центр яз гьисабзава лагьайтӀани жеда, чи стхайри, маса миллетрин векилри, дагъустанвийри, гьакъикъатдани чпин агалкьунралди, гьунарралди вири дуьньядиз къалурна хьи, чаз барабарбур авач и азаддиз юкьвар кьунин рекьяй. Ахпа, ви фикирдалди, алай вахтунда Дагъустанда гьа азаддиз юкьвар кьунин хел вилик тухун гьи гьалда аватӀа, вот, гьукуматди, ахпа министерстводи гьа кардиз гьихьтин фикир гузватӀа, чириз кӀанзава, и гьа карда ихьтин герек тир дегишвилер тунин лазимвал авани, авачни, гьа и рекьяй ви фикир. Если вири Дагъустан кьуртӀа, наверно, хъсан я, а вот чи Кьибле пата, если гьисабайтӀа, гьана, конечно, са кӀус ам ийизва, отставаться, и патахъ килигайла, вучиз лагьайтӀа еке залар чаз ахьтин авач, тӀимил ава, спорткомплексар вири, вири абур ава, мумкинвилер ава. Ахпа еке тухудай ихьтин соревнованияр, тӀвар-ван ава, гьахьтин абурни авач чи пата тухудайвал, вот, и, ну, и пата гзаф ава ахьтин абур, а вот чи пата ахьтин еке абур авач, тӀвар-ван ава, вучиз лагьайтӀа, чтоб инсан кӀватӀ жедайвал гьаниз килигиз, развивать жедайвал чи, ну, борьба развивать жедайвал, гьахьтин абур тӀимил ава. А так, зи хуьре ближда ана, исятдани, машаллагь, хъсан школа авазва, жегьиларни авазва, Россиярал, Дагъустанрал чкаяр кьазва. Тренерарни гьабурулай гзаф Тренерарни гзаф абур авазва, Ну, зи хуьре хъсан тренерар аваз исятдани, жегьиларни ава, вот, Наждин Казиевич. Ну, один из лучших тренеров, я считаю. А так, маса хуьрерани Муъмин муаллимни хъсан тренер яз чизва заз, Тагьиркентда ава. Гьамни выделять жеда. А так, жегьил тренерарни, конечно, нужно гьамиша учиться и чӀехибурувай ам къачуз. Инал гьа фикирдихъ галаз зун рази, эгер чна къачуртӀа Дагъустандин кеферпадни кьиблепад, кеферпада гзаф кьиле тухузва гьахьтин спортдин акъажунар, неинки са азаддиз юкьвар кьуна муькуь жуьрейрани, ана тренерарни гзаф ава, ахпа спортзаларни гзаф ава. Гьавиляй зи фикирдалди, гьана гьа кӀвалах вилик финвай кьван, икӀ санлай къачурла, акъатзавай чемпионар абурни гьабур арада гзаф жезва, кьиблепатав гекъигайтӀа. Инсанарни заниматься жезва, гзаф ава, чем чеб галай. Ну, кьиблепатавай инсанрилай и патав гзаф заниматься жезва, гзаф интерес ава абуруз и вид спортдихъ. Гьакъикъатдани гьакӀ я зи фикирдалди, мисал яз, са хуьре спортзал авачиз хьана квай, а хуьре авай жегьилрикай уже спортдал машгъул жезвач, абур амукьзава, хъендик кумукьзавайбур хьиз жезва. Эгер гьакӀ спортзал хьайитӀа, абурувай чпин алакьунар къалурна, и анлай анихъ мадни физ жезва. Ну, зи фикирдалди, гьам министерстводи, гьа спортдин, гьамни гьукуматдин кьиле авайбуру и кардиз фикир гана кӀанзавайди, ахпа халкьдин чпин патайни ихьтин арзаяр, тӀалабунар хьана кӀанда ман. Мисал яз, чи редакциядиз бязи вахтара ихьтин абур къведа кӀелзавайбурун патай, хуьре мектеб авач лугьуда, или мектебдин дарамат куьгьне хьана лугьуда, спортзал авач лугьуда. Гьахьтин обращенияр хьайи вахтунда чазни регьят жезва, чна гьа арзадин бинедаллаз гьазурна хьиз кьилди запрос ракъурзава, мисал яз, талукь тир министерстводиз, гьабуру герек тир серенжемар кьабулдайвал. Вот гьа и рекьяйни чи халкьдинни гьа чкайралай жегьилри гьабурун гьахьтин активвал къалурна кӀанда месэла гьялун патал. Ахпа бязи вахтара ихьтин стхайрихъ галаз ацукьайнрал, и редакция жезвай гуьруьшрал ихьтин ихтилат лугьузва. И Махачкъала шегьерда яшамиш жезвай лезги стхайри, мисал яз, чпин аялар вугузва спортзалдиз, азаддиз юкьвар кьунин рекьяй машгъул хьун патал, чирвилер къачун патал. Ахпа гзаф кьадар спортзалра тренерар жезва маса миллетдин векилар. Даже гьахьтин дуьшуьшар жезва лугьузва, и гьабуру чпин миллетрин векилриз икӀ артух фикир гузва, шартӀунал къачур, мисал яз, лезгияр лагьана, абуруз гзаф фикир гузвач. Вот гьахьтин абур ава лугьузва, вични сад-кьве дуьшуьш ава, гзаф ава лугьузва гьахьтин дуьшуьшар. Ахпа, стха, ихьтин суалар адал къвезва, вот ви фикирдалди, гьихьтин спортзалриз Махачкъалада чи стхайри чпин аялар вугайтӀа хъсан я, аватӀа эгер гьахьтин тренерар, лезги тренерар, тахьайтӀа спортзалар гьахьтин тӀварар кьунайтӀа кӀанзава. Зун вич физвай спортзал Гамида Гамидова квез лагьайвал. Ну, куьне лугьузвай миллетдин вопрос, наверно, авайди я, вучиз лагьайтӀа ам гьар инсандивай индивидуально, гьадан вичин фикирар гьикӀ ятӀа, отделять авун патал ам герек авай кӀвалах туш, конечно. Ну, если гьахьтин инсанар аватӀа, может, гьахьтинбурни авазва. Зун заниматься жезвай Жамал Алиевич маса миллет я. Ну, заз садрани акур туш ихьтин предвзятое отношение лагьайтӀа. Виридак са къайда. Виридак са къайда, маса миллетарни ава, лезгиярни ава, маса, там, ну, гьар жуьре миллетар ава. И ихьтин акур туш заз садрани и признакда отделять авурла или гьикӀ ихьтин маса относиться хьайитӀа. А так чи залда аваз лезги тренерни, Али Закирович. Гьадалай къецяй мад ава, хире, маса залра, может, ава, чи залра, чи залда чизвай гьам я. Ахпа маса чаз мукьвал Лутулиц, Абрукан ава тренер. Абрукан ава, Ниямудин Гаджиевич. А маса миллетар уже аварар другие, заз чизвайвал, гьакӀ, по-моему. Ахпа, стха, тренердилай аслу я и спортзалдиз къвезвай аялдихъ агалкьунар хьун, тахьун? Конечно, гъвечӀи чӀавуз тренер эцигай, фундамент хьиз имам гьикӀ эцигайтӀа, гьакӀ дальше уже аял чӀехи, чӀехи хьайила уже чечи я абур, навыкар. Къайдадиз гъана, гъвечӀи чӀавалай эцигайвал, ахпа дальше уже гьакӀ в основном физвайди я аял. Бязи стхайри лугьуда, аялдихъ ихьтин беден вичин къуват аваз акурди, адаз герекди анжах са зал я лугьуда, машгъул жеда, тренер хьана-тахьана тафават туш. Зи фикирдалди дуьз туш? Ваъ, дуьз туш, къуват ава, но чирвал авачиз хьайитӀа, са къуват гъиз жедай кӀвалах туш, амма приёмар ава, техника ава вичин, гзаф моментар, аспектар гзаф абур ава. Гьар, любой шейина хьиз, гьа борьбадани вичин правилаяр, вичин приёмар, гьикӀ правильно авун патал дуьз абур са къуватдал жедай кӀвалахар туш. Ахпа, Шамил стха, аял шумуд йис хьайила ракъурайтӀа хъсан я спортзалдиз? Аял, зун вич гъвечӀи чӀавуз 6 йис хьайила фейиди я. Ну, гъвечӀи чӀавалай ихьтин еке акъажунар абур тийиз, лёгкий гимнастика, разминка, если возможность аватӀа, плаваниедал гагайтӀа жеда аял, гимнастика, плавание уже са кӀус гьазур жедайвал гьада беден, са кӀус окрепнуть жедайвал. Ахпа 7-8 йис хьайила уже потихоньку уже борьбадиз амуртӀа. Бег авунлай, катунлай, ам язвани ихьтин, азаддиз юкьвар кьазвай касдиз гьадакай хийир авазвани? Бязи абур, мисалдиз, яхунарзавайди лугьуз, килояр гадарзавайди лугьуз, катда дыхалка са вуч ятӀа лугьуз. ГъвечӀи чӀавуз катуз весар гадариз ахьтин абур, за ам ийидач, не советовал бы аялриз, вучиз лагьайтӀа аял сифте чӀехи хьана, растущий организм акъвазариз, ам ийиз хъсан кӀвалах туш, конечно. А уже чӀехи хьайила, конечно, уже сформироваться хьайила, вес чна вирида гадарзавайди я, 3, 4, 5 кило, по-разному, это нормально. Но гъвечӀи чӀавуз это не советую, да. Вучиз лагьайтӀа аял чӀехи жезвайди я, ему надо расти, развиваться. ГьакӀни. Это так. Ахпа, Шамил стха, и Кьиблепатан Дагъустанда чи лезги районра, лезги хуьрера тӀимил аватӀани спортзалар ава, амма жегьиларни ава ихьтин алакьунар ава, къалурзава, жуьреба-жуьре акъажунра иштиракзава. Ахпа гьабурун арада куьне ихьтин азаддиз юкьвар кьунин жигьетдай мастер-классар тухванвани, тухванвачни, гьихьтин хуьрера хьана, районра хьана, гьадакай лагьанайтӀа кӀанзава. Тухвайди чна Жабраил Гаджиев вахтунда, гьамани чи спортсмен я, Азербайжан патай выступаться. Ахцегь районда. Ахцегь районда вич. Гьадахъ галаз чна Ахцегь хуьре тухвана мастер-класс, ахпа Куьре хуьре, Ахцегь патав гвай хуьре, гьанани тухвана. Ахпа гьам галачиз кьилди за Сардаркент хуьре гьанани тухвана. СтӀал Сулейман район. СтӀал Сулейманский районда. Гьахьтин мастер-классар тухвана алатай йисуз. Аялар гьа спортзалриз гзаф къвезвани, тӀимил къвезвани, гьикӀ я? Аялар авазва, дуьз лагьайтӀа, аялар авазва, Ахцегьани ава, Сардаркентани ава. Ну, абурун заниматься жезва, амма татами тир дзюдо заниматься жезва, амма абурун залда авайди гьам тир. Ам хъсан туш, я? Ам кӀеви, конечно, ам хъсан туш, кӀеви я, амма. А вольный борьбадиз кьилди ам жезвайди я? Кьилди жезвайди хъуьтуьл я, и винелай кӀелна покрытие масанди. Ам кӀевидал ам ийиз хьайитӀа, мумкин травмаяр хьун, абур хьун, я? Ну, хъсан туш, вучиз лагьайтӀа, всё равно маса шейиниз акъудна предназначенный ам я. Ахпа стха, гьа мастер-классар тухузвай вахтунда вуна гьабурун аялрин арада акунва ваз ихьтин чпихъ алакьунар авай? Авазва хъсан аялар, авазва, если дальше продолжать хьайитӀа, гъвечӀи чӀавуз гзаф хъсан аялар жедайди я. Ну, до конца амукьдайбур тӀимил я, вучиз лагьайтӀа, фикирар дегиш жезва, дегиш жезва фикирар. Урусатдиз физвайбуру кӀелиз, родители, диде-бубади акъвазарзавайбур ава, масан рекьяй атӀамиз. Гьахьтинбур гзаф ава, вучиз лагьайтӀа, до конца амукьзавайбур тӀимил ава. Исятда лезгийрикай Взрослый спорт ава, борецар са кьуд-вад инсан я, наверное. А гъвечӀидал гзаф я, конечно, авазва, ну, мало кто остаётся. Адет яз, ихьтин тайин са рекьяй физвай касдихъ ихьтин чешне къачузвай кас жедайди я ман, урусдал лагьайтӀа ихьтин, с кого берут пример, кумир, ваз и спортдин рекье гьахьтин ам авазвани, нелай чешне къачузвай кас? Чешне къачузвай инсан хкягъайтӀа, Байсар Сайтиев, ну, пуд сеферда Олимпиада выигратьнавай инсан, ругуд сеферда чемпион мира, ругуд сеферда Европа, ихьтин самый еке агалкьунар кьунвай, ихьтин восхищаться жезвай инсан, ихьтин гьадан дережайрал. Конечно, наверное, гьам ам за исятда выделить. И чи лезги спортсменрикайни рахаз кӀанзава. Исятда ава ман гадаяр жуьреба-жуьре рекьера, Европа къачузвайбур, дуьнья къачузвайбур. Ахпа ви фикирдалди гьабурукай, икӀ вун гила уже пешекар спортсмен яз, дуьньядин дережада кьиле фенвай, акъажунра гъалибвилер къачунвай, гьа гадайрикай ваз гьихьтинбур аквазва, ихьтин еке алакьунар авайбур яз, тӀварар кьуртӀа жеда. Жегьилрикай? Жегьилрикай. Жегьилрикай чи залда авазва кьве сеферда Россия выигратьна, кумат выигратьна гада, юношей и младший юношей возрастра, Агаширинов. Гьама за хкяда, наверное, чи залда. Ахпа масабурни авазва, маса гадаяр. Маса гадаяр, гьадан стха Умуд Агаширинов, гьамани хъсан физва, пуд лагьай чка хьана адаз гьукуматда, Россияда. Ахпа маса жегьил чи залда чемпион Европы хьана гадани Адам Римиханов, алатай йисуз Европа выигратьна ада, кьве йис вилик, по-моему, кьве йис вилик. 21 йисуз, 21 лагьай йисуз выигратьна ада. Чи хуьряй ахьтин гадаяр хкяжда ман, амма Дербентдани ава гадаяр, лезги гадаяр, амиза, исятда Россиядал первое место хьана чка гада ава. Дербентда азаддиз юкьвар кьуниз хьайила хъсан гьалда ава, я, спортзалар абур? Дербентда маса хуьрериз килигайла хъсан я, наверное, но Махачкъаладиз килигайла, конечно, слабо. Махачкъаладиз килигайла слабо, а хуьрерихъ галаз сравнивать авуртӀа, конечно, хуьрерилай килигайла более-менее. Шамил стха, исятда алай вахтунда куь вилик квай планар, цӀийи турнирар, цӀийи чемпионатар вуна гьазурвилер аквазва, авани, авачни, гьабурукай лагьана. Са вацралай Аллагьди гайитӀа, Каспийскда, чи Дагъустанда чемпионат России жеда. Гьаниз гьазур жеда чун, Аллагьди гайитӀа, 20 июня. Гьадалай къецяй алай йисуз авазва? Гьадалай алатайла уже чун ахъайдани ахъайдачни чемпионат мирадал, гьа кӀвалахдиз исятда килигзава, гьа кӀвалахдиз ещё пока точно ответ авач. Гзаф гадайриз гьахьтин четинвилер жезва исятда дуьньяда авай гьалариз килигна, чи уьлкведив бязи маса уьлквеяр гьа къайдада эгечӀзава. Гьар гьикӀ ятӀани, стха, гьа вилик квай къастар, мурадар кьилиз акъатрай, чнани умудар кутунвайди я, гьар сеферда вун ихьтин анра иштиракдайла рикӀ кузвайди, килигзавайди я, агалкьунар хьурай, стха. Адет яз чна и передачадин эхирда гьар са мугьмандиз мумкинвал гузвайди я и чаз килигзавайбуруз лугьудай гафар, чӀалар авани, авачни, чи ватанэгьлийрихъ, чи жегьилрихъ элкъвена гьихьтин советар гуз жеда, меслятар къалуриз жедатӀа, гьабуруз, стха, раханай кӀанзава. Жегьил чи подрастающий аялриз, абуруз заниматься жедайвал спортдал, просто физ хквен тийидайвал спортзалдиз, дуьздаказ, яб гваз муаллимдихъ, тренердихъ вуч лугьузватӀа, кьилиз акъуддайвал, пропускать тийидайвал абур тренировкаяр. Учёбадал акцент ийидайвал, только спорт лагьана, гьам дуьз къвезвач. кӀелун, авун кӀанзава, чирвал жедайвал. Ахпа масан ихьтин чӀуру абурукай, гьерекьрикай, ихьтин масан герек авачир крарикай яргъаз жедайвал. Диде-бубадихъ яб гудайвал. И стараться жедайвал дальше. Виликди физ. Ну, дуьз лугьузва, спортдал машгъул жезвай кас уже вич вичиз къакъатзава ахьтин чӀуру абурукай, крарикай, ички хъуникай. Дустар, масабур, са окружение жеда, чилад вири заниматься жез, виридаз са цель авай инсанар я. ЧӀуру абурукай ихьтин яргъаз жеда. Сагърай виридаз, килигзавай инсанриз, ва масан захъ болетьзавай инсанар, поддерживатьзавай зи соревнованийриз. Сагърай вири. Аллагь рази хьуй. Амин, валлагь. Сагърай, Шамил стха. Играми тир ватанэгьлияр, чи передачадиз килигзавай стхаярни вахар, мад сеферда рикӀел хкиз кӀанзава, къе чи передачадиз атанвай мугьман дуьньядин жуьреба-жуьре маса уьлквейрин, чи уьлкведин дережада аваз кьиле фенвай хейлин чемпионатрин, турниррин гъалибчи, чи стха Шамил Мамедов я. Чна квез мад сеферда рикӀин сидкьидай сагърай лугьузва, ихьтин стхайрихъ рикӀ кузва, гьабурун гъалибвилерал, агалкьунрал дамах ийизва. Гьелелиг куь вини сагърай.